Ah nupelda, ti kuyonu diyo velika spia, ti gilçe daronu diyo pelnewiya, ti yo milçik bia, zere helînê newu çim hokerde ba, çim tu sê şoon siyap, gijik diyo kej, sê vêlik dara valerib, ti bin şiliyê wesaret pêl hokerda. Ah nupelda, ti velikê dersim bia, ti awkê çimon monzur bia, ti ziracê vêr çemon bia, qêlb tu ser gul sur kirdêna. Ah nupelda, goynê tu dalpê dalpê rişê erdir, xeberê mêrk tu ra, vorê kuyon dersim hellê, welat ser tîş abon, azmîn kewu bi tarî, çê monzur tu din berma, xuda keron kaşonir, dê ji xwe ra xuda gêliyon xweronir. Ah nupelda, ti tor vîçvîçê milçikonekê kirdin, ti awkê înon serdinon şimitên, ti tor varon û pisbelikonekê kirdin, ti vilê vêvika Sûrbiya, her cê welatit pêl xwe kerdiba. Ah nupelda, tişiya perdekê tu biqipat, şoq rêj tor çimon tu ya şabon, mevind virarê xwe deston xwe ak, we hewê kuyon serdin tu ber, horon spiyon ser, kuyon berzon ser. Ah nupelda, qij welat semê tu ya bermên, ey gul surik tu kirdin gulon xuya, ey gul hê bermên, tu nîna vîr bêhîş nupelda, visnê tu welat sermonina. Qêlb tu in warone derzen, lekê engiştê tu ya kicik, velikon suron, spiyon, nefşînon serasen. Nupelda, ruh ma bî tu bikesmend, çim ma bî tu munhesron edmînd. Ah nupelda, tuşiya namê tu kuyon sermend, henê destyo keron sermend, têr welat venda tu don, gilçê daron venda tu don nupelda. Ah nupelda, tişiya çimon mad hon nimend, tişiya asırê tu din bermên, tişiya vor ser gwên rişê, tişiya qij welat tu ser bermê. Ah nupelda, ti vilikê wesara, ti vorê dersima, ti awkê çimon monzura, ti pizbelikê deşton û kuyona, tu hesir çimon welata, ti milçika pelşiktiya birîndara, ti yo vilê ceneta, ti yo vilê ceneta, nupelda, nupelda.